Guys, nih lihat kue pukis dari Malaysia. Tuh, sama kayak di Indonesia, pakai gula biasanya yang kita sajikan. Nah, ini cuman berbeda nih, guys. Coba lihat tuh, pakai coklat. Nah, apalagi kalau kita pakai konsepnya itu dengan menggunakan keju supaya lebih melty. Ini pasti satu menu bisa bermacam varian tampilan, dan juga tentu harganya juga kita bisa pisah-pisahkan. Nah, itu yang unik tuh, dibelah. Nah, di situ ditaruh coklatnya.